Amin digitoy, anak kailanada nakadikisorsorat, no ti panangala tayo, panangtunton tayo, kadigiti, agkakaunag, akababagas, kadigiti satao, iti Diyos. Kadigiti kabsat kinunana, amabasa, iti Roma City, iti 12, nga digitoy, akas masasao. Iti kasta, nga rod, iti lintag, na santuan, katibilin, na santuan na lintag, ken na imbag. Di kakabsat tin na ibagbaga, no kasano ti, intayo panangala, hanlaag, nakas iti nainlubungan, abanag, akay papanan na. No di ket, paramit laeng, kadigiti spiro tayo, itin na ibagbaga. Tadigito'y kakabsat, iso itagturong sa dingato ngayon na ibagbaga. Hangket nga may panggeplaan iti lasag. Tadi kita kakabsat ti lasag agpatingga. No di ket iso dayjay padangispal tayo iti kararwa. Ngayon na ibagbaga. So nga awaten tayo kakabsat digitoy kay papanan kadigiti inna ibagbaga. Iti na yadadal idi na po Yesu Kristo digitoy akay papanan iti sorsorat iti Biblia. Tadi gitoy so tinapapateg ngayon na hinyadadal idi kas iti pangarig, kas iti panaturog iti maysa at agtagitnet. Igita kakabsat tintay pagilasinan no kasano iti asilig tayo iti Diyos. Tadi kitoy inna ibagbaga nga gapu iti paltiing nagturong iti Apo. Iti Diyos nga rod maysa nga espiritu ngawan iti nakakita kinkwana no dilaeng dayjay nagapu kinkwana nga isu nga po nga Yesu Kristo. Tadi kitoy iti tayo alaen adalen iti kay papanan na. Tadi gitoy iso iti mangpanpaneknek ni may papan kenkwana. Iso nga iti kasataan lang abareng-bareng no di ket gapu iti napudno a panagpamati ngagturong iti Dios. Tadi gitoy iso iti napapateg ngayon na ibagbaga gapu kadigitoy pagilasinan iti linaon iti Biblia. Iso nga digiti kabsat alaen tayo digiti napapateg ngayon tayo warwaren akas palangkawar iti nadyosan asorsoro kas iti panakakawar idi na Apostol Pablo. Iti panakakawar na kabsat haan laeng abaeten iti ima a panakakawar no di ket gapu kadigiti panpanunot laeng nga mangtiptiped gapu iti sao ngayon tayo sawsawang di kita kabsat kas nakawaran abanag. Tadi kiti kabsat napapateg kas na espirituan akay papanan na. Tadi gitoy isu iti mangpagpaneknek digitoy alinaon iti Biblia. Ket agyaman nakakabsat digitoy ning kayo maawatan iti kay papanan digitoy asasao. Tadi gitoy kabsat napapateg nagturong iti Apo ngayon na ibagbaga. Ket agyaman na iti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.